Ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo na wa ta. Ivbi Ẹdo ne ọ ghi rre, wa bọ khian o. Sister Ima Victoria, wa bọ khian o. Sister Rita Nabulele, wa bọ khian o. Ẹdo ni tota ye owa, ne uwa ne ọ ghe, wa bọ khian o. Ma i te suẹn igho ne uwa dẹghe emwi na na. Ma ru iyobọ ne Ẹdo, ma ru iyobọ ne Ẹdo, Ẹdo dọ. Ẹhẹn, emwa ne ẹmwẹ winna, emwa ne ẹmwẹ emwi ne iran ru, ma vbe rhie iyobọ ne iran, wẹ ne iran gha dee, ma ma iran emwi, emwikemwi ne iran ho ne iran ru, ma i ma iran re, ma i vbe ha sa ẹre ne iran, ne iran vbe ya vbọ ẹre. Ẹhẹn, ma vbe ya ha sa ẹre ne iran, ne iran vbe ya vbọ ẹre. Wa rẹn ọmwa ke ọmwa, okpia nọ, okhuo nọ, ọtuẹn nọ, ọse ruẹ nọ, ọrhuan nọ, ovbi ẹvbo ruẹ nọ, ne ẹmwẹ winna. U rhie gha dee, wẹ ne ọ do deba usun, ke ma na ma ẹvbo emwi. Ọhan, ẹ do deba usun, ke ma na ma ẹvbo emwi. Ugie ohẹn nọkhua rre odọ. Ma, ẹhẹn, a i gu ẹe guan, a gu ẹe guan, a rhie ẹe ba usun, a vbe ma iran emwi. Emwikemwi ne iran ho ne iran ruẹ, a miẹn emwa ne ọ ho ne ọ mẹ eto, ọ vbe ma ẹre. A vbe miẹn emwa ne ọ ho ne ọ fian eto ne ọ gbe eto, a vbe ma ẹre. Emwa ne ọ ho ne ọ fian eka, a vbe ma ẹre. Emwa ne ọ ho ne ọ ru evba khuẹ, a vbe ma ẹre. Emwa ne ọ vbe ho ne iran gbe ugbo, a vbe ma ẹre, ma iran sa ẹre. A vbe ma emwi fo nẹ, emwikemwi ne iran ghi gualọ, ne iran ya ru emwi ne iran ru ẹre, ma vbe dẹlọe. A dẹlọe, a vbe viọ ne iran, a vbe ya ne iran, a vbe ya ne iran. Ọmwa ne ọ wẹ to da mẹ, emwi ne a ya ru mẹ eto, ma vbe dẹlọe, a vbe ya nẹ. Ne ọ ya winna nẹ egbe ẹre, ne agbọn vbe ma irẹn. Emwi ye ma sẹ nia. Ọ vbe wẹ irẹn mwẹ winna, irẹn mwẹ winna. A dee ne a ma ruẹn ẹre, a ma ruẹn ẹre nẹ, a vbe de emwi ne a ya ruẹ, a viọ nuẹn. Ma miẹn, iran ne ọ dọlọ etaya yi, iran tie vulcanizer ne ọ dọlọ etaya yi. Wẹ iran dee ma ma iran ne ọ ho ne ọ ho ọnii, ibiẹka ikpia ima, vbe Ẹdo ne ikpia, vbe Ẹdo ne, iran sẹtin vbe ru ọnii. Okhuo vbe ẹtin wẹ, họn a, ghe welding. Emwa ne ọ ho ne ọ ru welding. Welding ni, a na miẹn igho vbe Ẹdo. Emwa ya fẹ igho ya miẹn vbọ. Wa miẹn ugbe emwa vberriọ, wa rhie ẹre na vbe ma ẹre, ne ọ ho ne ọ ho ọnii. A vbe wẹ nẹ, emwi ne a ya winna vbọ, a vbe dọ nẹ. Vbe diesel engine mechanics. Mechanic ọghe diesel engine. Ẹkpọ vbe ori, sokpan ma mwẹ ke a na ma mwa ẹre, ma i ha sa yọ. Ọmwa ni vbe ru ẹre nẹ, ima da gua ne a ya winna, ma vbe dọviọ nẹ. Wa gu ima ta ẹmwẹ ne a ta na, wa wa ya wewe ma ivbi Ẹdo hia. Ivbi ẹvbo vbe gha vbe rre. Ivbi ẹvbo vbe ne a ma tie iran gha rre. Iran ru iran gha ruẹ. Ne a na miẹn vbe esọsi ma ya ruẹ, ekhue gi ma wẹ wa kpa mwa rre, wa kpa mwa rre, wa kha. Ẹ gia ta. Rhunmwuda esọsi ma la ruẹ. Lahọ, wa gu ima wewe, ẹmwẹ ne a kha na. Ibava ma ghi ye Madagua ya ru emwa ne ọ ruẹ ẹre, July 24. Vbene iran gie vbe July odukpo ma ruẹ. Ikhuo, ihin 9, ẹ ma viọ emwi na. Then December 18, ma na dọgbe vbe ruẹ. Emwa ne ma viọ emwi na na gha re Ekesugie 15. Ne a ma emwi, a na viọ emwi na. Rhunmwuda ọnii, wẹ ne ivbi Ẹdo vẹ rre, wa ya gualọ iran viọ rre. Ne ima ma iran emwi na, na viọ emwi ne iran ya do ẹki. A wa mwẹ iwinna, a mwẹ iwinna. Eso wi a ma miẹn iyobọ, a ma miẹn iyobọ, ghe iyobọ nian. Wa họn ẹmwẹ ne I ta, Sister Egiatọ, wẹ ẹmwẹ ne I ta. Nabulele, wẹ ẹmwẹ ne I ta. Sister Victoria, wẹ ẹmwẹ ne I ta. Wa khama ivbi Ẹdo nian gha dee gha rrie esọsi ima vbe Ẹdo vba, vbe Uselu vba. Esọsi ima ọre ọ ye ke Guadakẹn. Iran tie Ọmọ Benson. Ye ke Ọmọ Benson Street. Wa họn wa. A vbe gie ma mwa, All Saints Christian Assembly, a tie ẹre. Erha ima ẹtin ta ẹsẹ o. But ma i ho ne ima họn wẹ ivbi Ẹdo ẹ mwẹ iwinna, ivbi Ẹdo ẹ mwẹ iyobọ. Rhunmwuda ọghe ni, Edo Media Ministry. Dẹghẹ o. Ẹtẹkhẹ ni rre farm. Wa ya bẹdẹ nẹ o, Ẹdo, wa bọ khian o, akpọn Osanobua ye ẹdẹ nẹ. Ẹhẹn. Wa ne ọ ghi rre, wa bọ khian o, Ernest, wa bọ khian. Sister Ẹgiatọ, ọ bọ khian o. Nabulele, ọ bọ khian o. Victoria, ọ bọ khian o. Eni wa rẹn rre owa, wa bọ khian o. Wa ya fẹ, ẹdẹ ne ọ ma nọ o. Ẹhẹn. Yeah, it's okay. Ibota, ọghe Ẹdo, a do ru ẹdẹ nẹ na. Ẹhẹn. Kakabọ van ọre na, ọ ye vbe ọha, ọ khian mu okhian. Ma kue na wẹ a i dee ẹna, ẹna a dee. Ẹhẹn, na a rhie owẹn lalọ ọmwa ne ọ miẹn na kie. Osanobua ne ọ gie kie ne ima o. Isẹ, wa bọ khian o, Ẹdo ni rre owa, wa wẹ ẹse o, wa rhie isẹn rre evba, wa tie iran hia rre, ọ wẹ ne iran do tota o, ne a do du ugie ọghe Ẹdo. Iruẹmwi ọghe Ẹdo, ẹ i mwẹ ufomwẹ, ọ kpọlọ gbe. Rhunmwuda ma nẹ do, ma wa mwẹ arre ne ọ digba, ẹmwata dọ. Wa gia rhie erhunmwu ne Osa o. Ine ra kevbe ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Osanobua ne ọ vbe odua ma rre ma do vbe ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, la wo rhie iyobọ ma. Ọha ne ọ sa mwa na, ohuẹn na la, wẹ ne ọ kpa hin odẹ rre. Vbe eni Jesu Kristi, ne egbe na mwa, ma miẹn kẹdẹ wa họ wẹ. Fiangbe emwi ne ọ do ru ẹdẹ nẹ o, gie mwẹ emwi ne ọ khian ne ima. Nọ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, isẹ o. Ẹhẹn. Ọ hia bọ khian o. Ugie ne ima do kẹdẹdẹ a dee, ọ ma he fo. Ẹhẹn, wa ghe idekọ ukpa. Ẹhẹn. Today's quiz. Edo names, Edo titles, Edo nicknames, and nouns and pronouns. Okay, Edo names, Edo titles, Edo nicknames, nouns and pronouns. All right. I hope you are ready for the quiz. Yeah. Ukaẹmwẹ, ukaẹmwẹ ọghe ẹdẹdẹ. Eni Ẹdo, Iriegie, title, Iriegie. Ovan, nicknames, Ovan, ọghe Ẹdo. Emwi khọ ọmwa, emwi khọ ọmwa, nouns and pronouns. Emwi khọ ọmwa, nouns and pronouns. Ẹhẹn. Annabel, wẹ rre o, koyọ o, koyọ, koyọ, koyọ. A i miẹn egbe, do wa rri evbare ne vbe odọ. Ẹhẹn. A i miẹn egbe, de ẹko vuọn, emọ ni hia vbe odẹ avbe. Ẹhẹn, wa koyọ, wa koyọ. Ẹhẹn. A sẹ obọ ye egbe o. Ima mwẹ na ẹbu, 15, ekesugie, ẹre nọ. Sokpan ekesugie ni, ọ wa rrie owa. Ọ wa rrie owa o, wa mu egbe o, wa mu egbe o. A ya giẹgiẹ ya gbọn giẹgiẹgiẹgiẹ. So, ọnọna ne a ya suẹn na, ọ wa gbe otiti, ọ wa gbe otiti. U rhie orhiọn ruẹn a rrie Ẹdo, Ẹdo vbe odọ yo, ọ wa gbe otiti vbe Ẹdo, ọ wa gbe otiti vbe Ẹdo. Ẹhẹn. Wa mu egbe a, wa mu egbe. Erhunmwu, erhunmwu otote, otote, ne Ẹdo na ne ẹvbo hia, ne a le ukpoho dọ otote. Erhunmwu, erhunmwu otote ne Ẹdo na le ne ẹvbo hia, ne a le ukpoho dọ vbe otote. Erhunmwu ni ọre, Jackson Charles. Ọ wẹ happy April Fool. Fool, Full. Full of fun, full of good head. You know. De erhunmwu ne Ẹdo na nẹ, erhunmwu ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia. Erhunmwu otote nọ, otote, erhunmwu otote, otote. Ọni, otote ne ọ ma ne ọmwa. Erhunmwu otote ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia. Erhunmwu nian wẹ ne a la ukpokho fo, a la ukpokho dọ vbe otote. Ọni nene erhunmwu. Wẹ ne oko wẹ, ẹvbo hia wa mwa na. Erhunmwu otote, erhunmwu otote, ẹhẹn, obokhian o, vbe Ẹsogie, erhunmwu otote ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia, wẹ ne a la ukpokho dọ otote, a la ukpokho dọ otote. Vbọ dia wẹ de erhunmwu nọ khin? Ọ wẹ te agbọn ya la ukpokho dọ otote, de erhunmwu nọ ni khin? Hi, oko vbe Ẹdo, wa rhie iyobọ rre o. De erhunmwu ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia, erhunmwu otote ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia, wẹ ne a la ukpokho dọ vbe otote. Eh? Eh? Erriọ ẹghẹ ne uwa gbe o, erhunmwu otote ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia, wẹ i na la ukpokho dọ otote. Eh? Eu. Eu. Erhunmwu otote ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia, wẹ na la ukpokho dọ otote. Ee, ọbota o, Debbie Adoghe, ghẹ erhunmwu otote ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia, wẹ ne a la ukpokho dọ otote. Ma tie erhunmwu ni. He? Erhunmwu ọkpa kan nọ, one word. One word. One word. Erhunmwu ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia, erhunmwu otote, otote, erhunmwu otote nọ, ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia. Wẹ i na la ukpokho dọ, na la ukpokho dọ otote. I wa gie ẹre fo. Na la ukpokho dọ otote. De erhunmwu nọ ni khin? Ẹghẹ bun gbe na rhie ne uwa o. A ghi rẹn, wa rẹn rre owa. Wa ya te ne iyobọ yọ. De erhunmwu otote ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia, ẹvbo hia ra mwẹ nian na. Wẹ na la ukpokho dọ otote. Goi, Goi ọghe o. Goi eva, goi eha, goi enẹ, erhunmwu otote ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia, wẹ i na la ukpokho dọ otote. Goi enẹ, goi, goi isẹn, goi, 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 goi gọn. Erhunmwu ne Ẹdo na nẹ ẹvbo hia, wẹ na la ukpokho dọ otote. Ọre Isẹlogbe. Isẹlogbe. Emwa sẹ ma ko ẹre ghe erhunmwu nọ. Isẹ, ọnii otote. Safety, ọnii otote. Safety, Ẹdo. Ọ kue họn. Otote ọre safety. Isẹ, le, le, true, true, true. Gbe, yeah. Safety through the year. Isẹlogbe. Kene ukpo a de do sẹ ukpo na. Isẹlogbe, safety through the year. Isẹlogbe. Amen. Through the year. Ọ sẹ ghe vbe ukpo a wa ta mẹ vbe ohia. Isẹlogbe o, Isẹlogbe, Isẹlogbe, Isẹlogbe. Erhunmwu ne Ẹdo na nẹ vbe ohia ni. Wẹ i na la ukpo odọ ototọ. A na nuẹn, a vbe rhie ma wẹ, ukpo na, ẹsẹ ukpo nọ dee, ototọ khian nọ nuẹn o, safety through the year. Isẹlogbe, a i gbe. Iyare, iyare. Iyare, every day, ẹdẹgbẹdẹgbe ni wa khin. Wa khian, wa rrie okhian, wa ru emwikemwi, ẹmwẹ iyare. Annabel, Isẹlogbe, ugbẹ. Annabel, ugbẹ, okhuo, ugbẹ. Ai, Adoghe, Isẹlogbe, ugbẹ. Nabulele, Isẹlogbe, ugbẹ. I ka tọ wẹ Rita, your answer, na help. Ọ wẹ na help o. Ọ wẹ tu ọghẹ rẹ ya gbẹ. Help o. Isẹlogbe o. Ẹdọvbe, ma ra tọ ẹre, Isẹlogbe, wa ya khuẹn ni hẹ, vbe ọmwa tama ruẹn, Isẹlogbe. Ẹdọvbe ma mọ ni ladian. Ẹhẹ, ọ miẹn, ukpo emwi nọkhua nọ, wa kpe obọ nẹ do. Iran eha gbe, uwu eva eha, obọ ne iran. A sobọ ye egbe, a sobọ ye egbe. Oh, ọ vbe dee o. Vbe iyeke wẹ a rrie ẹghẹ na vbe kha na. Ọ gbe ma gba rrọọ. Okay. Ọba, ọ khin ma sẹ evba nẹ. Ọ khin ma sẹ evba nẹ. Kọyọ. Okay, ọ vbe vbe dee. Amẹ, amẹ okaro ne ọ rrọọ vbe ukpo ọgbọn ọre, amẹ okaro ne ọ rrọọ vbe ukpo ọgbọn ọre. Amẹ okaro ne ọ rrọọ vbe ukpo ọgbọn, a la ukpo ọgbọn. Amẹ okaro ne ọ wa ka rrọọ, Ẹdo a tie ẹre. Amẹ okaro ne ọ rrọọ vbe ukpo ọgbọn ọre, vbe Ẹdo a tie amẹ ni. Amẹ okaro ne ọ rrọọ vbe ukpo ọgbọn, ẹ do tie. Goi ọ khian o, goi eva, goi eha, goi eha, goi enẹ, goi, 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 gọn. Ọnii do tie amẹ ukpo, amẹ ukpo, amẹ okaro ne ọ rrọọ vbe ukpo ọgbọn, ne amẹ ukpo. Ẹ do mudia khọe, a wa ma rrọọ, amẹ ukpo ma rrọọ. Amẹ ni a wa rrọọ, vbe a ya ru. Amẹ ni, amẹ okaro ni a rrọọ vbe a ya ru. A ya kọ ka ye ogo. Ugbo ne ukpo, a ya kọ ka yọ, ọnii ọkogo, ọkogo. Ẹhẹ, amẹ okaro nọ o, a yọn ẹn, a yọn ẹn. Asabota na bọlẹle, amẹ ukpo, ugbẹe, ugbẹe o, I gha tọ, amẹ oghọghọ, o, kherhe kẹ, kherhe kẹ ne ugbẹe. A do ghe, a mu ukpo. Ọ wa mu ukpọn, ukpọn o, ukpo, ukpo. A mu ukpo. Yeah. Yeah, the rain of the year. The rain of the year. A mu ukpo. Charles Charles, a mu ukpo. Gbe! Anabẹ, a mu okaro, ẹ o, a mu ukpo nọ. Patience. I ma rre o, a wuyọ, ọbokhian o, Patience, a wuyọ koyọ. Koyọ ọbokhian. A mẹ rọ, a mẹ rọ ghẹ, a mu ukpo a tie ẹre. A mu ukpo. Ọnii a mu ukpo. The rain of the year. A mu ukpo. Akobọ ni iran nọ gba o. Wẹ so Patience na deba ma ya na. Ọ vbe de o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. Oni ne ọ fi ohan na be vbe ẹghẹ emwi ukpo a tie ẹre. Oni ne ọ fi ohan na be vbe ẹghẹ emwi ukpo a tie ẹre. Vbe da tie ni, oni ne ọ fi vbe ohan na be, ọ fi ohan na be. Ọ ye ena yọ ni kha, ọ wa kakabọ fi vbe ẹghẹ emwi ukpo. Vbe da tie ẹre. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. Oni ne ọ fi ohan na be vbe ẹghẹ emwi ukpo. Ọ mwẹ eni ne do tie ẹre. Eni ne do mu nẹ, ọ wa rhiẹnrhiẹn, rhiẹnrhiẹn eso ẹvbo ya. Ẹdẹ ọkpa vbe nọ, ọ vbe nọ tie ẹre, ya ni ke ya vbe. De ne do tie ẹre. Oni nọ, ẹghẹ emwi ukpo, ẹ, oni ya fi, ọ fi ohan na be. A wẹ ne emọ do khuẹ iran rre, kie wẹ, o de fi gbe. Ọ wẹ ne ma, ne ọ so rhie uko ne iran rrie ẹse, ọ de fi gbe o. But that year, go ye owo, go ye eva, go ye eha, go ye enẹ, go ye isẹn, go ye, go ye, go ye, go. Dọlọ ma gbe. Okhuakhua. Okhuakhua. O khi hua, khi hua. Okhuakhua. Ye wa gbe. Ai, a ba, so ki okhuakhua gbe. Ekatọ, okhuakhua, ekatọ ghe vbe na gbọn rẹ. Ghẹ, o khi hu, o khi hu, khi, o khi hu, a, khi hu, a, okhuakhua. Ẹhẹn. Dẹghẹ. Jazz, jazz. Okhuakhua nọ o, ẹ okhuakhua. Okhuakhua. Okay. Adoghe, okhuakhua gbe. Patience. O ya bọ khian o. It's okay. Ẹ ka tọ. Okhuakhua gbe. Na bolele, okhuakhua gbe. Awuyọ, okhuakhua gbe. Saga, okhuakhua gbe. Ah, okhuakhua ro. Wẹ, ado wẹ ala lu ma na ma wẹ, okhuakhua. Okhuakhua fi, u do rhie Vaseline. Mẹ ya ra unu ya ra o, okhuakhua fi. A ma wẹ vberriọ vbo, akọrọ unu ọ do valọ, ọ do valọ, okhuakhua. Iran hia wa gbe, wa kpobọ ne gbe uwa o. Ma ghẹ do, a miẹn ẹvbo ne ọ mwẹ nene onini, ẹdẹ ọkpa wọn. Ẹdo, a sobọ ye egbe dia. We have 15 questions. This is number 4. Gẹgẹ o, gẹgẹ o. Ọmọ okaro ne erha vbe iye ya suẹn gha biẹ emọ. Ọnii a tie ọmọ okaro ne erha vbe iye ya suẹn ya gha biẹ emọ. A tie Ọmọkaro ni vbe a tie. Ọmọkaro ne erha vbe iye ya suẹn ọmọ a biẹ, a tie ọmwẹ ni. Ova nọ, ova. Iviegie nọ, title. A tie Ọmọkaro ne erha vbe iye ya suẹn ọmọ a biẹ. Ọnii ẹre na hẹ o, sẹ title, sẹ title, Iviegie nọ, Iviegie, ẹre nọ. Koi owo, koi eva, koi eha, koi enẹ, koi isẹn, koi, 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 gone. Ah, good, very good. Ọdekua. Ọmọdiọn. Ọmọdiọn. Ah, Ọmọdiọn. Ọnii Ọmọdiọn, ọnii Ọmọdiọn. Ẹhẹ, a ya gha mwẹ Ọmọdiọn. Baba a fi ya, iye na fi ya, a wẹ na tie Ọmọdiọn rre, Ọmọdiọn. Ẹhẹ, yọ kha vbe sẹ o. Ọmọdiọn. Owa ni baba sẹ, ọ wẹ iran rriọ, iran Ọmọdiọn, a mu nẹ. Inu uwa nọ rre evba, inu uwa Ọmọdiọn vbọ? Ọmọdiọn rre evba, Ọmọdiọn rrọọ. Enu uwa rre owa, Ọmọdiọn rre evba. Iran rhie emwi, Ọmọdiọn, iran rhie emwi gbeko. Aigbe, na bulele Ọmọdiọn gbe. Taxi Jazz Ọmọdiọn gbe. Vẹsuki Ọmọdiọn gbe. Ekatọ Ọmọdiọn gbe. Adoghe Ọmọdiọn. Ghe na agbọn Ọmọdiọn. Ọ mi ọ, di i ọ ni. Ọmọdiọn. Okay. Osaghae Ọmọdiọn gbe. Ọyẹ Mark Ọmọdiọn gbe. Adoghe Debbie Ọmọdiọn gbe. Awuyọ Ọmọdiọn gbe o. Hey, sister ore, sister Ọyẹ Mark, ọyẹ mwẹ, ko yọ o, ọvbokhan. Uwẹ rre ẹna, ko yọ, ẹ si ma o, la rre hia ko yọ. Ọ ya kpobọ nẹ, wa wẹ, sister ọyẹ mwẹ, wa wẹ ọvbokhan o, ọvbokhan. Akpobọ ne gbe uwa o. Jazz, jazz. Yi, Ọmọdiọn wẹ khian. Ehe, wa ghe Jazz, jazz o, Ọmọdiọn. Ọ kpobọ nọ Jazz, jazz. E Jazz, jazz, wẹ te ni Ẹdo wẹ ma. Avbe Ọmọdiọn iran rhie eni ebo. Jazz, jazz. Ọmọdiọn gualọ, Ọmọdiọn. Jazz, jazz, iran rhie eni ebo. Ko yọ o, Ọmọdiọn. Imoto baba, o mu lẹ fua. Ọ vbe rrọọ. Amato! Andrea Amato! Ọmọdiọn ẹvbo khin o. Ko yọ Andrea Amato. Ọbokhian Amato. Ọmọdiọn nọ. Iran, ọ mu owẹ vbe agbẹvbe. Wa vbe a, ọtẹn wa vbe a gu wa die owa ya o, wa ne Ọmọdiọn. Ẹ wa kpa wa yan owe baba. Ne uwa na khulẹ vbe hia kua, wa he khulẹ vbo. Owe baba, ọghe ẹvbo hia nọ. Ẹ wẹ ọdiọn, ọdiọn khian khian dẹdẹmwẹdẹ. Osanobua fian gbe. U gha ọmwa esi, wa silo etuẹn koko. Etuẹn ni ikpia, etuẹn ni ikhuo, etuẹn ni wa, ni wa na gbe osian koko. U yi igho ne iran, u na erhunmwu ne iran. U ya tuẹ iran, erha mwẹ ya vbe erha mwẹ. Ọmọdiọn gha khin. Ọ lurhu iran ya. Ọna, owa ẹvbo hia nọ. Ọhọn, wa i khọn ye owa ọghe baba. Ma, wa vbe ru vbene baba vbe a ru. Ọhọn, okay. Ko yọ, Osanobua fian gbe Ọmọdiọn o. Isẹ. Ẹtiosa, ọbokhian o. Ẹtiosa, ẹhẹn. Jazz, jazz, ọ wẹ enọ gie ru. Ii, ọdiọn enu ẹ. Okpe ni wẹ wa mwẹ. Enọ gie ru. Ẹhẹn. The full meaning is, enọ gie ru. Ẹhẹn, Enogie is short form. The real name is Enogie Ewu. He was able, made to do it, able to do it. Enogie Ewu. Ẹhẹn, ukpe ni wẹ wa mwẹ. Andrea Mato, I see. Ọmọ wẹ khin, ọmọ wẹ khin. Okay, ọ vbe do. Ọmọ ne erha vbe iye ya fian ọmọ na biẹ, a tie ẹre. Ọmọ ne erha vbe iye ya fian ọmọ na biẹ, a tie ẹre. Ya fian ọmọ, ọ ya fian ọmọ. Ayọ ni kha wẹ ọmọ ne okiekie, ọ ne erha iye ya ne ọ biẹ kiekie, a ke ya fian ọmọ, ọ ma he biẹ ke vbe akpa. Vbe a tie ọmọ ni? Ọmọ ne erha vbe iye ya biẹ kiekie, ne okiekie ne ọ rrọọ, ne okiekie ne ọ rrọọ. Vbe a tie ọmọ ni? Ọ mwẹ eni ne Ẹdo mu nẹ. Vbe a tie eni ne Ẹdo mu nẹ, ọmọ ne erha vbe iye ya fian ọmọ. Ukpe ni nọ. Ọmọ ne erha vbe iye ya fian ọmọ na biẹ, a tie ẹre Goyin owo, Goyin eva, Goyin eha, Goyin enẹ, Goyin, Goyin, Goyin isẹn, Goyin, Goyin, Goyin gọn. Alagbogodẹ. Ọna rhiẹnrhiẹn egbe vbe ọku. Alagbogodẹ. Ọ wẹ, ọ i la nẹ, ọ na degbe odẹ. Ma miẹn Ẹdo, Ẹdo wẹ. Ọmọ ni, ọ i la nẹ, ọ na degbe odẹ. Ne ọ vbe, ọmọ vbe ghẹ yi rre. Alagbogodẹ. No. Eso vbe tie wẹ alakhuoyi. Alakhuoyi. Ẹgbẹe eso, iran wa kpokpo Alagbodẹ. Gba wa rre Alagbodẹ. Alagbodẹ. Agbẹe. Iye, iran wa gbe o. Jasi Jas, ọmọ okiekie. Ọmọ okiekie nọ, ọni eni. Ọni eni. Andrea Mato, Alagbodẹ gbe. Erha obọ, Alagbodẹ gbe. Mọ ti yan ọbokhian o. Etiosa TV, Alagbodẹ gbe. Jasi Jas, Alagbodẹ gbe. Obiasogie, Alagbodẹ gbe. Nabulele, Alagbodẹ gbe. Michael Saga, Alagbodẹ gbe. Iye, Debbie, Alagbodẹ, iye ya wa gbe. Ooh, ọkpobọ na Alagbodẹ. Inu evba Alagbodẹ vbe? Inu evba Alagbodẹ vba? Ẹrọ. Iye. Okay. Igho na hia mu na Alagbodẹ. A mu ni mọ ọkpa, da Alagbodẹ mẹ khin o. Obiasogie. Alagbodẹ, okay. Obiasogie wẹ irẹn vbe khin o. Ah, ma, Obiasogie, ma gba igho ni, ma gba tuẹ gha. Ma gba tuẹ gha. Ima na mu rre, vbene a mu rre, ma vbe Obiasogie wa gba rrie ya. Ali agbi odi ẹ, Alagbodẹ. Vbe ọ tama emwi ọkpa ne ọ rrọọ mwẹ? Wa da họ. Gọ emwi ne ọ rrọọ mwẹ hia. Ẹhẹn, iran rre Ẹdo, wa da họ. Ma wẹ nẹ, ma rrie Ẹdo, ma ya mu iko ọghe Alagbodẹ gbọ. Emitin Alagbodẹ. Ọdọ agbotiti. Oh, Alagbodẹ, emitin Alagbodẹ. Ma do viọ imọto ladian, do mu flag yọ, a gba Alagbodẹ yọ. Ma wa fiẹ lele iwan Ring Road, a wa fiẹ lẹga, fiẹ lẹga, a wa le Mission Road, a le Sapele, Alagbodẹ, iran wẹ ne ima bọ eva. Ẹhẹn, mẹ ti yan erha obọ. Good. Alagbodẹ, ẹwẹ khin obi ye. Okay. Ẹhẹn, ọ ye ọmwa nẹ wa mu obọ nọ. Ẹhẹn, ma miẹn. Iye ọmwa ni ma biẹ, erha ọmwa ti yan biẹ ọvbe, oghe na, oghe, mẹ ti yan, ọbokhian ma eha nọ. Ma rhie wẹ ba gbe o, ma eha nọ. Ẹ kha na, ọ kha na Moses vberriọ, ẹ wa nọ. I ma dẹghe, ma dẹghe. Glory Iyamu, ọbokhian o. Alagbodẹ, wa kpobọ ne Alagbodẹ. Kpobọ ne iran hia ne ọ gbe. Ah, asọbọ ye egbe o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na o. A ghi miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na. Okhuo ne ọ do ru ẹmwẹ ọnrẹn sẹ ikhuo ni kẹre hia, ọnii ọre okhuo ne ọ dọre ru ẹmwẹ ọnrẹn sẹ ikhuo ni kẹre, ọnii ọre. Okhuo ne ọ dọre ru ẹmwẹ ọnrẹn sẹ ikhuo ni kẹre. Ẹhẹn, wa i tie ẹre. Wẹ kpẹdẹ ọmwa okhuo eva, ọmwa okhuo eha, ọmwa okhuo enẹ, ọmwa okhuo isẹn, ọmwa okhuo ehan, ọmwa okhuo ihinrọn. Ọkpa wa rrọọ ne iran vbe gba, iran gba mu yọ mu yin, ẹmwẹ ne ọ ta ẹre ya ẹre ya ru emwi. Iran, ikhuo ni kẹre hia wa vbe rẹn o. Ma i tie okhuo ni. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going gone. Woo! Amwẹ ebọ, amwẹ ebọ, amwẹ ebọ, amwẹ ebọ. Oh, amwẹ ebọ dọ. Amwẹ ebọ, amwẹ ebọ dọ. Oh! Ẹ wa gbọvọ, ya, ikhuo ni kẹre ya, ya vbe ye wa, ya. Ọ ma ta vberriọ, ọ ta rẹ afiẹ vberriọ. Iran vbe dọ gba, ọ gba zio. Okay. Ahọn. Andrea Mato, amwẹ ebọ, erriọ wa nọ. Ugbẹe. Kingsley Ọbasogie, amwẹ ebọ, ugbẹe. Amwẹ ebọ ghe na kpẹlẹ. Ẹhẹ, Adoghe wa kpobọ yọ. Jazzy Jazz, amwẹ ebọ dọ, erriọ nọ. Erhabọ, amwẹ ebọ dọ, erriọ nọ. Eghatọ, amwẹ ebọ dọ, erriọ nọ o. Inabulele, amwẹ ebọ, ẹ wa nọ. Patience Amuyọ, amwẹ ebọ dọ, ẹ amwẹ, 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 ọvbokhan, amwẹ, amwẹ ebọ dọ, ugbẹe. Michael Saga, amwẹ ebọ, amwẹ ebọ nọ o. Iran hia wa rẹn, emwi ne ọ si ẹre uwa na rẹn, rhunmwuda, avbe ikhuo rre ọmwa tama uwa, amwẹ ebọ iran vbe khin o. Amwẹ ebọ iran vbe khin o. Kpobọ ni ikhuo. O, ẹko ni iran hia na. Oghe nọ a. Andrea Mato, ye ko wa rhie ikhuo ne na ta rre na. Ha? Okay. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na. Wa nọ rẹn na taba, ọ khẹke wa vbe rẹn na. Okhuo ne ẹvbo hia mu ohu ẹre. Okhuo ne ẹvbo hia mu ohu ẹre. Ne a ru khọ vbe okpowa ọre. Okhuo ne ẹvbo hia mu ohu ẹre, ne a ru khọ vbe okpowa, okpowa wa ne ọkpọlọ. Okhuo ne ẹvbo hia iran mu ohu ẹre, iran ru ẹkhọ vbe okpowa ni. Ẹdẹ ma ta wo ya ma, o ya ma. Ma i tie okhuo ni. Ọ do khian uvan, uvan, ọ khian ikhọrhiọn. Nda, emwi kemwi ne ọ rhirhi ru iran wẹ ọ ma wẹ ẹse. Deghẹ wa ya na ta ẹmwẹ ẹkhọ, na ru ẹkhọ. A gha emwi, iran rhie ekhọe ẹre. Iran confiscate ẹre. Iran rhie ba iran. A gha emwi fo, iran rhie ọghẹe ba iran. Iran wẹ ọdafẹn iran ma rhie ekhọe ẹre. Wa tama ẹn, wa na ru ẹkhọ. Iran wẹ khọ. Wa i tie okhuo ni. Goi wo, goi eva, goi eha, goi ẹnẹ, goi, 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 gọọ. Arukhọ. Arukhọ, te a ru ẹkhọ. Arukhọ nọ o. Andra Mato, arukhọ, gbẹ. Nasiyan, arukhọ, gbẹ. Arukhọ, arukhọ. Aro erha unu aro. Ẹhẹn. Yasija, arukhọ. Ugbẹ, ma gua gbọn. Ughe vbe na gbọn hẹ. A re ukhiọ, ẹ ghi, ghi ọ, arukhọ, ẹ o, ẹ o, arukhọ, khọ, khọ. Ẹtiosa, arukhọ, gbẹ. Ọviasogie, Esagho, Esagho. Esagho was a particular individual. A particular individual. Ẹ ka tọ ghẹ ikhuo na ukhọ ẹ o. Iran was a particular. As a matter of fact, Esagho was avbe ẹbọ. Vbe ẹguae ọghe Ẹguae Ogiso. Ogiso Ẹwẹdọ. Ogiso Owodo. Ogiso Owodo. Ẹ gha nọ o. Esagho gha khian. Ma, okay. Na mu lele, arukhọ gbẹ. Ekẹtọ, arukhọ gbẹ. Adebiyi, arukhọ gbẹ. Saga, arukhọ gbẹ. A ya kpobọ ni gbe uwa. A do tan ehọ. Agbọn na i ye na, Osanobua ye ẹre na mu ya fẹfẹfẹ. A koko gha re, wa i gia re miẹn arukhọ. A i gia ghi miẹn arukhọ. Arukhọ ọfo, ọfo agbọn. Ahọn. Wa eva koko ọmwa ọdọ, ẹ i ọkpa khian arukhọ. Wa eha koko ọmwa ọdọ, ẹ i ọkpa khian arukhọ. Te baba wẹ mwẹ ekhue nẹ, ẹ gia miẹn arukhọ vbọ. Ọna, vbene ikhuo ni kẹ do ọmwa ọdọ, erriọ arukhọ vbe do ọmwa ọdọ. A ghẹ gbe erhu, a ghẹ ru ẹkhọ, rhunmwuda Osanobua ghọ ọmwa, wa i gia ghi miẹn arukhọ. Wa họn wa. Okay. Wa hia wa kpobọ yọ. Okay, wa ma. Arukhọ, a i miẹn arukhọ o, isẹ kebampa. De te uwa, kita na, te uwa eha, wa enọ, wa i wẹ ọkpa khọ. Ọna, a wẹ ẹmwẹ ọmwa, a kha vbe agbọn. A wẹ ẹmwẹ ọmwa, a tie love. Ọ i gberra ni. Ọ vbe dee o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na. Andra Mato wẹ, yo, yo ghe ne u ya ma. Hey, Cynthia Osaro, ọbokhian o, koyọ. Ya dia ghe ọmwa ne ọ rẹn na. Owẹn ọghe ota, owẹn ota ne ọ ye vbe ẹvbi, a tie ẹre. Owẹn ota ne ọ ye vbe ẹvbi, a tie ẹre. Owẹn ota, owẹn ota, evening. Owẹn ni ne ọ ye vbe ẹvbi, vbe Ẹdo a tie ẹre. Vbe Ẹdo a tie ẹre. Oh! Ọmọ ni. Owẹn ota ne ọ ye vbe ẹvbi, a tie ẹre. Ọ tobọ yọ o, ọ dekẹ ihinrọn 7. Wa ma rẹn, ya ma, ya ma yeye. Rẹn vbe ghẹ, Demudia ma rre ra? Demudia. Yọ te wa ka gbe egbọn na. Owẹn ota ne ọ ye vbe ẹvbi, a tie ẹre goi owo, goi eva, goi eha. Omwota ne ọ ye vbe ẹvbi, Ẹdo, wa ni rre owa, ma tie ẹre. Goi re nẹ, goi, goi, ha, goi, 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 gọ. Ai. Ataẹvbi. Imẹ te a tama uwa fo, ọ kẹghe. Ataẹvbi. Ẹ do tie ẹmwata ne ọ wa yellow, ne ọ ye vbe ẹvbi, ye ofigbọn. Colour ẹre ye ofigbọn. Ataẹvbi. Ọ ye egbe ta ẹvbi, ọnii ataẹvbi. Ẹhẹn. Erha-obọ, erriọ wọn, ẹo, erriọ wọn. Enabulele, ataẹvbi, gbe, ataẹvbi, ataẹvbi o, ataẹvbi, ọ ye egbe ta ẹvbi. Good, gbe. Kika tọ owẹn, Viẹzogie, owẹn okun, owẹn ne ọ rhie okun, exactly. Owẹn ne ọ rhie okun, ẹ i nọ o. Akota ni, ọnii owẹn rhie okun. De niẹn, ọre ataẹvbi. Patience Awuyọ, uki, uki, uki ne ọ ba umu, ọnii uki. Oyemark, ma gbọn wẹ. Lady E, ọbo khian o. Lady E, eba de, ko yọ, eba gbẹn ẹn nẹ, ọ de kẹ seven. Okay, ataẹvbi, agbọn eba yin. Agbọn eba yin. Ataẹvbi. Enabulele, wa kpe obọ ne Enabulele. Woo! Ovbi isi nọ. Enabulele ọgba o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. A i miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o. U spell ẹ so, u gbẹn so. Ẹhẹn. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. Okay. Emwi ni van nọ vbe odukhunmwu vbe amẹ gha rrọọ, a tie ẹre. Emwi ni van nọ vbe odukhunmwu vbe amẹ gha rrọọ, a tie ẹre. He? Emwi ni van nọ odukhunmwu vbe amẹ gha rrọọ, vbe da tie emwi ni ne ọ van nọ odukhunmwu. Ne ọ van nọ vbe oyiso, vbe tie, vbe amẹ gha rrọọ. Ẹ do mwẹ ni, eni na tie ẹre. Woo! A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. A ghi miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o. A ghi miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi, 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 gone. Avanukhuọnmwọ. Avanukhuọnmwọ. A viọ iran ni, a viọ iran ni u, khin u ni, ni u ni. Avanukhuọnmwọ. Avanukhuọnmwọ. Thunder. Thunder. Ẹvbo hia wa gbọ na. Ẹtiosa, avanukhuọnmwọ. Okay, u ghẹ vbe na gbọn ẹre o. Avanukhuọnmwọ, ukhuọnmwọ. Imẹti iran, avanukhuọnmwọ, avanukhuọnmwọ. Ọgbẹ. Andrea Mato, avanukhuọnmwọ. Andrea Mato ghe na gbẹ o. Okay. Jazzy Jazz, avanukhuọnmwọ. Okay. Ọgbẹ ghe vbe na gbọn hẹ. Ekhatọ, avanukhuọnmwọ. Ghe na gbọn hẹ. Ọgbẹ. Awuyọ, avanukhuọnmwọ. Ọgbẹ. Ghe na gbọn hẹ. Avanukhuọnmwọ, avanukhuọnmwọ. Okay. Sarọ, Cynthia, avanukhuọnmwọ. Ọgbẹ. Ghe na gbọn hẹ o. Iyamu, avanukhuọnmwọ, okay. Ghe na gbọn hẹ, ọgbẹ ọnrẹn. Lady E, avanukhuọnmwọ, ọgbẹ o. Ghe na gbọn hẹ o. Asabọta na bulele, avanukhuọnmwọ, avanukhuọnmwọ, odukhunmwu, odukhunmwu. Avbe ne u ba gbẹn odukhunmwu ladian mwa, wa kue ghẹ, wa gba okotọ, odukhunmwu, avanukhuọnmwọ, avanukhuọnmwọ, ẹvbo ma fu, avanukhuọnmwọ, avbe iran ni o, khin o ni, ni o ni, avanukhuọnmwọ. Ẹvbo hia, ẹvbo hia wa rẹn. Kpobọ nẹ gbe uwa. Ye wa nọ o. Ọmwa nọ na, igbava khian kpobọ ne igbava. Ọmwa nọ na, irẹn ghẹ ọmwa ni gba okotọ. Irẹn ni wẹ, irẹn ghẹ ọmwa ni, ọ davbe ehe ni wanrẹn. Amẹ ne ọ fian vbe adesẹ ukpo, le ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe, ne ọ ma tan gbe, a tie ẹre amẹ ne ọ fian vbe adesẹ ukpo. Ne ọ fian, ọnii rhie ma, ọ ma ghi rrọọ, amẹ ma ghi rrọọ. Ne ọ na fian vbe adesẹ ukpo. Adesẹ ukpo, wẹ ghẹ ukpo, adesẹ ni vba ẹre. Amẹ wa fian. Amẹ ne ọ fian vbe adesẹ ukpo, le ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe. Ẹghẹ ne ọ ma, ẹ tan vbe otọ o. Ẹghẹ ne ọ ya fian ne ọ ma ya rrọọ, ọ ma kpẹ gbe, ọ ma kpẹ gbe. Vbe a tie amẹ ni, vbe a tie ẹghẹ ni, ne amẹ ya fian. Amẹ na fian, ọ ma rrọọ. Ẹ vbe kpẹ vbe otọ o, odẹ dọlọ eva, dọlọ eha. Ọna danmwẹ ehe ni wanrẹn, ọ wa rọnrẹn. Ẹdo ni rre owa. A tie ẹghẹ ne amẹ ya fian, ne ọ ma rrọọ, ọ ma kpẹ gbe o. Vbe adesẹ ukpo. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin goyin, goyin goyin, gọn. Ohie, amẹ ne ọ fian ma i rrọọ, ohie nọ. Ugbẹnso dọlọ eva, ugbẹnso dọlọ eha, ohie. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne amẹ ya fian o, otọ wa fian, ẹ i rrọọ, ohie. Ẹdo vbo, iran ya wa wan o. Andra Amato, ohie nọ o, gbẹ. Cynthia Osarọ, ohie, gbẹ. Debbie, ohie, gbẹ. Mọtiyan, amẹ uyunmwu, ẹghẹ na mu uyunmwu, a mu uyunmwu, ẹghẹ uyunmwu ọ ya rrọọ. Ẹhẹn, ẹghẹ uyunmwu ya rrọọ, a rẹn ighẹ ọ gha rrọọ. Hua, ẹghẹ uyunmwu na vbe ya yunmwu, ya yunmwu, ẹhẹn, ẹghẹ nọ, a rẹn ighẹ ọ gha rrọọ. Vbe ọ wa ghe, ọ ma da bi ohie ye, ọ wa gele rrọọ, ọ wa gbe ẹvbo hia. A ma rẹn ighẹ ọ gha rrọọ, a ma mu ekhara kpa vbe owa vbe rrie ẹki, a vbe rrie ugbo. Ọnii a mu uyunmwu ne ọ gba dazẹ, a mu uyunmwu ọ gba dazẹ, dazẹ ma mu egbe khọe. Ẹhẹn. Ẹtiosa ohie gbẹ, Lady E ohie gbẹ, Ekhatọ ohie gbẹ, Nabulele ohie, Amohie gbẹ. Crystal Clear! Wa wẹ ọbokhian o, Crystal Clear ọbokhian. Ẹ ma he eni Ẹdo wẹ, ọ ma he ọnrẹn o. Ohie, wa kpe obọ ne iran ya wa gbele, igbava. Ma ni vbe diguẹ. Ma ni vbe diguẹ. Ma na tie Amohie. Ohie. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna o. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. Ọmwa ne ọ ma rẹn ọna, ma i fian uhi. Ima kinu miẹn, a rhie ọkpa vbọ. Uki ehan ne amẹ ya rrọọ vbe ukpo, a tie ẹre. Uki ehan ne amẹ ya rrọọ vbe ukpo, a tie ẹre. Uki ehan amẹ ya rrọọ vbe ukpo. Kpa I tie ẹghẹ ni ukpo ne amẹ ya rrọọ ni. Ẹdẹgbegbe, ẹdẹgbegbe wa rrọọ, ẹdẹgbegbe. Ẹdẹ ya, ọ wa rrọọ, rrọọ, rrọọ. Kpa I tie ẹghẹ ni. Kpa I tie ẹghẹ ni o. Goyin owo. A vbe bọ, a vbe rọ nia. Goyin eva. Goyin eha. Oko. Koko. Goyi nẹ. Goyi sẹ, goyi kọ. Orhọ. Orhọ nọ o. Orhọ, uki orhọ, orhọ. Ẹhẹn. Ọ wẹ ẹghẹ orhọ. Ii, ẹghẹ orhọ, uki orhọ. Ayọn, agbẹ. Iye, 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 wa gbe o. Andrea Mato, orhọ, gbe. Ma gbe se, orhọ, orhọ. Urhie ọ, ebe ma, ma. Orhọ. Crystal Clear, orhọ. He, Crystal Clear, wa dare, wa beat ya ya. Oko mwẹ. Adoghe, orhọ, gbe. Etiosa, uki orhọ, erriọ nọ. Gbe. Matiyan, ẹghẹ orhọ, erriọ wa nọ, gbe. Nabulele, orhọ, gbe. Ekatọ, ẹghẹ orhọ, gbe. Yamu, orhọ, gbe. Awuyọ, Amorhọ, ye gbe. Gbe o. Lady E, ẹghẹ orhọ, erriọ nọ. Ide orhọ, yes. Jazzy Jazz, orhọ. Jazzy Jazz, wẹ na mọ ẹ, orhọ, orhọ. Wẹ mi dugbe na. Jazzy Jazz. Orhọ. Orhọ. Okay. Emwi ọvbehe ni wa khin o. Orhọ. Annabelle. Ekatọ uki orhọ. Ẹ nọ o. Kihan. April, May, June, July, August, September. Amamẹ. Akpobọ nẹ vbe hia. Yọ nọ. Ọnọna, avbe miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn. Avbe miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn o. Ọ ye egbe na kakabọ. Uki ehan ne amẹ i ya rrọọ vbe ukpo, a tie ẹre. Uki ehan ne amẹ i ya rrọọ, ne amẹ i ya rrọọ. Ẹ ne amẹ ya rrọọ, ne amẹ i ya rrọọ. Uki ehan ne ọ rre ukpo, a tie ẹre. Uki ehan ne amẹ i ya rrọọ vbe ukpo, a tie ẹre. Uki ehan ni ọmwẹ ni, amẹ i rrọọ. Bo ẹghẹ ukpo, ukpo uki ehan, amẹ i rrọọ. Ovẹn gha yun, ọfọ i gha fọ, vbe a i tie ẹghẹ ni. Ẹdẹ ọvbehe ne a tie ẹre o, uki ehan, gbalaka, ovẹn gha dee. Amẹ i rrọọ. Gọe owo, gọe eva, gọe eha, gọe enẹ, gọe, gọe isẹn, gọe, gọe, gọe gọọ. Woo! Ẹdo. Uyunmwu. Uyunmwu. Uyi uni, vbe uni, uyunmwu. Ẹvbo hia wa gbọ na, ọ gia ghẹ. Bright, Bright Osagie Group TV. Bright Osagie, ọ bokhian o. Ma ka miẹn ọmwa na dẹ, ma ka miẹn ọmwa na dẹ. Gba i vbe rre. Group TV, wẹ wa mwẹ TV ọvbobọ ruẹ o. A wa kobọ nẹ. Oh, nice to see you again. Yes, yes, wẹ se o, wẹ se. Crystal Clear, uyunmwu, okay, ma gbẹn se ugbẹ, wọn o. Crystal Clear, wọn wa wọn, ma gua gbọn. Ghẹ o, uyunmwu, uyunmwu ni, emwi uni, uyunmwu. Ẹhẹn. Erha bọ, ẹghẹ uyunmwu, okay, wọn, ma gua gbọn. Ẹghẹ uyunmwu na o, gbẹ, ẹhẹn. Bright Osagie, uyunmwu, ghẹ o, uyunmwu, uyunmwu na o. Ọnrẹn o ma gua gbọn. Enabulele, uyunmwu, okay. Uyọnmwẹ nọ, uyọnmwẹ. Ẹhẹn. Please, awuyọ, uyọnmwẹ, gbe, gbe, vbene a gbọn hẹ o, gbe, uyọnmwẹ. Jazz, jazz, uyọnmwẹ, vbene a gbọn hẹ o. Adobi, Adoghe Debbie, a khian uyọnmwẹ. Uyọnmwẹ nọ o, vbene a gbọn hẹ, vbene a gbọn hẹ. Uyọnmwẹ ni, uyọnmwẹ ni. Lady E, ẹghẹ uyọnmwẹ gbe o, ẹghẹ uyọnmwẹ nọ o. Glory Iyamu, ẹghẹ uyọnmwẹ gbe o. Annabel, I gha tọ uyọnmwẹ. Wa ghẹ o, uyọnmwẹ nọ o, wa hia wa rẹn ọnrẹn. A ma gua gbẹn nọ kẹkan. Uyi uhunmwu uhunmwu ni, ma nẹ do a guan. Ma nẹ do a guan. A kakabọ a da họ. Emwi ne a do ta, ọ emwi ne iran ta ẹre. A ma da họ, a rẹn. Ẹhẹn, emwa ni bun, iran wa rẹn emwi, sokpan iran ma da họ, ne a ya rẹn vbene ọ ta ẹre hẹ. A họn uyọnmwẹ, uyọnmwẹ, ẹ o, uyọnmwẹ, uyọnmwẹ, uyọnmwẹ. Ẹhẹn, a kakabọ a da họ. Wa ya fẹ wa rẹn o, obọ ne uwa hia. Uyọnmwẹ, a mu uyọnmwẹ ne ọ gbada zẹ, uyọnmwẹ a mẹ rrọọ, a wa fi ẹgbo, a wa rrie eke na rrie. Ọ te wa rre, a mẹ wa gbudu, gbudu, ọ wa rrọọ, ọ wa gbe ọmwa hia, ọnii a mu uyọnmwẹ ne ọ gbada zẹ. Do wa dẹghẹ do. Wa ni obọ nẹ do, wa ni obọ nẹ do, wa ni obọ nẹ do. Ọ vbe de o. Eva kan kẹ, a wẹ na nọ de keva. A miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn na o. Wa ghe emwa sẹ ma, a ghẹ re. Vbe ẹghẹ nẹdẹ, vbe ẹghẹ nẹdẹ, ọmwa ne a ye igho dẹ ne ọ gọ ọmwa, a tie ẹre oko. Vbe ẹghẹ nẹdẹ, ọmwa ne a ye igho dẹ ne ọ gọ ọmwa, a tie ẹre. Ọmwa ne a ye igho dẹ, ọmwa ro a ye igho dẹ, ọ vbe do a gọ ọmwa. Ẹ i na do tuẹ ọmwa, ẹ i na do tota ke ọmwa, ọ wa do a gọ ọmwa. A miẹn ọdẹ, ọ gie ka yẹn gọ ọmwa. Ah! Do a gọ ọmwa o, ọmwa ne a ye igho dẹ, ọmwa ne a ye igho dẹ, ọmwa na gbọnnọ, ọmwa vbe biẹ, ya ma. Ọ gọ ọmwa, ẹvbo mwẹ vbe, ẹmwẹ ghẹ ya hẹ wẹ, ọ dunmwu ima, ọ sẹ erhan, ọ ya ẹzẹ, ọ re kpolo re, ọ kpolo iyeke owa, ọ re họkpọn, ọ re ra vbe de emwi ne ma ru. Gọri ghẹ o, gọri eva, gọri eha, gọri enẹ, gọri isẹn, gọri, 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 gọ. Ọviẹn. Ọviẹn. Ọviẹn wan. Emwa eso wa rrie agbọn, ọ wa khin. Vbene a wa do miẹn agbọn, miẹn agbọn hẹ ne wa vbe khin. Ẹ i te ọ wa khare ọviẹn hia khin. A ye igho dẹ, ọ do a gọ ọmwa. Ọ vbe gọ ọmwa ni, ọnii ma vbe, ọ ma rẹn emwi ne ọ dia, a miẹn ọmwa ne ọ gọ ọmwa, ovbi ọmwa vbe gọ ọmwa, ẹguọmwadia vbe gọ ọmwa. Sokpan ọghe ọviẹn na, ọ mwẹ vbene a ya ru ne ọ ye hẹ, a wa ru ẹkhọ, agbọn sa vbe rhie evbare nẹ, a vbe rhie evbare nẹ, a vbe sẹ ukpọn nẹ, a dẹ ibata nẹ, ọ khan gie kha egbe wẹ iran. Agbọn hia gha lovbiẹ ne a tie ẹre, tie ẹre a gie uhunmwu ọviẹn, vbene ọ khọn ọmwa ruẹ. Ọviẹn sua egbe, egbe asọn. Ẹmwẹ ọmwa tu. A gha rinmwian ọnrẹn, ẹvbo hia wa rẹn. Muẹtin yan, ọviẹn, ẹre ne ọ gbe. Andra Mato, ọviẹn ọ gbe. Jazzy Jazz, ọ viọ gbe, Etiosa, ọ viọ gbe, Group TV, ọ viọ gbe, Crystal Clear, ọ viọ nọ gbe, Adoghe, gbe, ọ viọ, Ẹghatọ, ọ viọ gbe. Lady E, Ọguọmwadia, okay, Ọguọmwadia ma tọ ni udu anọ gberra. Ọguọmwadia ọre ọmwa na rhie ne ọmwa rhie dia. Ẹhẹn, de ọtiọnmwa nọ, ọ rhie ne ọmwa rhie dia. Ọ ghe ovbi ọtiọnmwa, ovbi ọse ọmwa, ovbi ẹvbo ọmwa. Ẹhẹn, ẹ ọviẹn. Na ye igho dẹ, ọnii ọviẹn. Patience Awuyo ọviẹn gbe, Nabọlele ọviẹn gbe, Lady E ọviẹn gbe, Yamu ọviẹn gbe. Well, how can life be so hard to make some people slaves? You're a slave. Ẹvbo ebo ba ye vbe dia, iran tokhọ viẹn ma wẹ, iran tokhọ viẹn ma wẹ, uwa rẹn wẹ, ọlọghọmwa bu uwa agbọn na. Ọmwa ne ọ wa vbe ye vbene uwẹ ye, vbene a wa vbe biẹ uwẹ, ne a biẹ imẹ gha biẹ ọe. Sokpan agbọn na wa do fi werriẹ, ọ do mu, ọ wa do khuẹ ginẹ, ginẹ ekẹn, a na gha ọviẹn. Ẹghẹ ne ẹdẹ okuo, a ye okuo, emwa ne a gbele, gbele, ne a ma gbele vbọ, a ya khian ọviẹn. Ọviẹn ọmwa. Ẹ ma, Osanobua na ya wẹ egbe miẹn ọviẹn vbe agbọn na. Isẹ. Osanobua ye ima ya fẹ ọkpa. Osanobua ye ima ya fẹ, ivbi Osanobua ma ya khin. A ma khẹke ne eso da ọviẹn emwa eso. Ọ ma gha ghi miẹn ọviẹn vbe ẹghẹ mwa o. Vbene a vbe rhie ima tama ima, ọviẹn iran ya ru ẹre vbe ẹki, vbe ẹviẹ a rrie ẹki, iran ya ru ẹre. De ọmwa ne ọ dẹ rrọọ, ne gele ya vbe dẹ ọviẹn vbe ẹki. Agbọn na khọ gbe, agbọn na khọ gbe. Ma hia fẹ rẹn ye esọsi. U ya fẹ rẹn ye esọsi, a fi orhiọn werriẹ o. A fi orhiọn werriẹ. Tama hu ẹmwẹ ọmwa. Okhọ ne ọ ye sunu vbe agbọn na, ọ bun gbe nẹ. Okhọ ne agbọn re, ọ bun gbe nẹ. Osanobua nọ ye okhọ bẹ agbọn na o, isẹ. Ne ọ rhie ọfurre ye agbọn na, isẹ. Ne ọ vbe rhie umamwẹ ye agbọn na, isẹ. Ne ọ vbe rhie imiẹnfan ye agbọn na, isẹ. Ọ sẹ ẹvbo ebo eso, iran do gha emphasize, iran do gha ta emwi na tie freedom, imiẹnfan, freedom, liberty. Iran kakabọ wa ta, ta, ta. Eke na rhirhi la, emwi ke na rhirhi gha ru, freedom, liberty. Emwi ne iran gu ta, ọ rhunmwuda emwi ne a ye ọviẹn. Iran ni nọ ta nẹ, iran rẹn wẹ imiẹnfan, emwi ne ọ vba re rrọọ, freedom, liberty. Ma na ma miẹn emwi na tie ọviẹn, ma sẹ ma mobọ rẹn ototọ ẹre. Ọviẹn. Ọmwa ne ọ gue, ọ ghẹ hẹ ẹmwẹ ye obọ. Eke na rhirhi vbe nọ, ẹgiẹgiẹ nọ. Ẹdo ne a si iwan, iwan ni ma ho ẹdẹ ọvbehe. Ọguọmwadia fẹdin gie ne ọ gue o. Ọguọmwadia fẹdin gie ne ọ gue. Amẹ ma gie ẹre la oha. Ọmwa ne ọ gu ima gie ẹre la owa o. You know, you know, you know. You know, you know, you know, you know, you know. Ọviẹn khara. Ọ ya fẹ ẹdin gie ọmwa ne ọ gue. Amẹ rrọọ, amẹ ma gie la oha. Do ne iran tama, ọmwa ne ọ gue, do ya fẹ ẹdin, ẹ gie la owa. Emwa agbọn lọghọ gbe. Emwa ne agbọn wa ke ya ko vberriọ, owa rre agbọn na. Owa rre agbọn na. Ẹghẹ ma na ye sukuru, a vbe miẹn ibiẹka eso ne ọ vbe gu ọmwa ne a wa vbe ru vbene a wẹ ọviẹn. Dia wa vbe ghi iran wọ, wa wa vbe kọbikọbi wa ima ya dẹ isa wẹ ẹghẹ ni. Wa dẹ isa wẹ, ọ ghe wẹ wẹ ne u fian ni ya. U vbe zẹ eso nẹ vbọ. U ma zẹ nẹ, ẹ miẹn ikọbọ ya dẹ. Wẹ na miẹn ikọbọ, a khian rhie ẹre nẹ. Eva kan ika. Emwi irri ne ọ gbọ ọmwa, ne ọ vbe sakọn dọ ọmwa, a tie ẹre emwi irri. Emwi irri ọre aranmwẹ ne ọ rre owa, ọ diọn emwi irri. Avbe aranmwẹ ne ọ rre owa nẹ, ne a vbe rhie ima vbe iye ima dẹlẹ, ne a rhie evbare na, ne a koko iran, ọnii emwi irri. Emwi irri ne ọ gbọ, ọ na gbọ, ọ gbọ ọmwa, ọ gbọ ọmwa, ọ dọghe ọmwa gbọ ugbọ ẹre, ne ọ vbe sakọn dọ ọmwa. Ọ miẹn ghe ọ sakọn dọ ọmwa. Emwi irri ni vbe tie ẹre, eni eha nọ, owo eva eha. Owo eva eha, ne uwẹ rẹn vbe ọgbọn. Emwi irri eha. Emwi irri ọkpa nọ o, sokpan eni eha ọ mwẹ. Ovan mwẹ, ovan mwẹ eni kankan. A tie ẹre. Goi owo, goi eva, goi eha, goi, goi enẹ, goi, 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 gọ. Eni eha, de ne uwẹ rẹn vbọ? Awa. A tie awa o. Ekita. A i tie ekita. Ogo. Ogo. Ogo togo. Ọmọ wẹ ya. Ai, gbe iran hia wa rẹn o. Iran hia wa rẹn o. O. Adramato, ekita gbẹ. Gbẹ. Ẹtiosa awa gbẹ. Adoghe, ekita wẹ tie ekita, ekita. Ẹhẹn. Jazzy Jazz, awa gbẹ. Patience Awiyọ, ekita gbẹ. Osarọ, ekita gbẹ. Adramato, awa gbẹ. Imẹtin TV, Erabọ TV, ekita, evba awa gbẹ o. Ẹtiosa TV, ovbi akota, ehe, ovbi akota. Ovbi akota, a vbe tie vberriọ o. Ugbẹe, ovbi akota nọ o. Adoghe awa, ugbẹe, Jazzy Jazz. Jazzy Jazz wẹ, awa, awa ogo, ogo togo, a ekita. U ta ẹse vbene ma ta ẹghẹ ma rre vbe primary school. Awa ekita, a vbe tie orogo, orogo togo, ọmọ wẹ ya, Akọn vbe oyiya, uhunmwu vbe ukpokpo udẹn, ne ọ fian ima ne ekita, ọ da obọ yi. Ogotogo ekita, Osayawe. Wa ghe Osayawe o. Ko yọ ọbokhian, ọbokhian. Ye, mama miẹn nẹ, udu arugbo ra mẹ, ọbokhian o, okpẹ ma miẹn sẹ. Ekita kevbe awa gbe. Patience a wu yọ. A vbe tie awa, erriọ wa nọ, gbe. Asẹmuta na bule ekita, gbe. Ekita, gbe. Ekibisẹ, ekibisẹ ọbokhian o, ekita nọ o, gbe. Crystal clear, ekita, gbe. Uwu awa. Uwu awa. Eba ẹmwẹ na tie uwu awa. Ovbi awa. Ẹwẹ kha ta gbọn ovbi awa. A vbe tie ovbi awa. Ke sa so sa ya wẹ ọbokhian o. Ugbẹbọ Osarọ. Ọbota koyọ o. Vbe asogie, erriọ nọ, awa, irẹn nọ, ekita, ẹhẹn, orogotogo, ọmọ wẹ ya, ọ nọ fian ima ne ekita, yọn da obọ yi, gba yọ ni khare, wa fian ima ne ekita, wẹ te fian rẹ, wa fian rẹ fua, wẹ te sẹ ma ye rrie, ye dọgbe khọ vbe, ọmwa nọ fian ima ne ekita, yọn da ekita obọ yi. Ẹghẹ ma na rhie ibiẹka, ma fian ima ne ekita. Wẹ a rhie ma vbe igue, a te rhie fo. Ne a ma he fo ne iran do fian ne ekita. Ekita wa ra ekpẹta. Akpobọ ne ivbi Ẹdo ya wa gbe. Ovbi Asogie, Ovbi Asogie wa gbe eha. Eha, awa ekita, orogotogo. Ovbi Asogie wa gbe eha, a vbe gbe eha. Jasi Jazz, awa orogotogo ekita, gbe eha. Akpobọ ne iran hia. Ọkpa ikẹ o. Ọkpa na ghi kẹ o. Ẹdia ghe ọmwa ne ọ ra ọna, ọna ikẹ na. Emwi ra ẹmwẹ ne a i tama ọmwa, a tie ẹre. Emwikemwi ra ẹmwẹ kẹmwẹ ne a i tama ọmwa, a tie ẹre. Emwikemwi a wan so ẹmwẹ kẹmwẹ, a i tama ọmwa, a i tama ọmwa, vbe a i tie emwi ni, a i tama ọmwa. Emwi ra ẹmwẹ ne a i tama ọmwa, a tie ẹre. Ọ wẹ tama ọmwa rhọkpa. Rhunmwuda ighẹ emwi ni, ọ vbe do tie emwi ni na tama ọmwa. A i tama ọmwa, emwikemwi a i tama ọmwa, ẹmwẹ kẹmwẹ ne a i tama ọmwa. A i tie emwi ni, ẹdẹ tie emwi ne a i tama ọmwa. But emwi ne ima mwa wẹ, u te nene emwi, ọ te ne emwi, emwi ne ọ do te, ọ tama wẹ. Ẹhẹn, ọ wẹ ẹgbokun. Ẹdo, wa wa gun odọ. Emwikemwi ne a tama ọmwa, wa i tie emwi ni, ẹdo tie emwi ni. Gori owo. Gori eva. Gori eha. Gori enẹ. Gori isan. Gori, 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 gọ. Emwi ne a na tama ọmwa, ẹ do tie oro, oro, oro nọ, oro a tama ọmwa. Wa tama ọmwa ni otoro. Otoro. Inu wo yi wọn. Mẹ te yan erha obọ. Eo, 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 eo. Ne uwẹ gbinna, eo, wẹ gbinna, eo. Eo. Ẹhẹn, ọ vbe hia vbọ, gelegele, a vbe te emwi ne a ta na nẹ, a ta vbe iyeke ọmwa vbe hi, a i ho ne ọ họn, ọnii ọre eo. Erha obọ tae, ẹmwata nọ o, eo a tie ọnii. Ẹhẹn, ne a ta vbe iyeke ọmwa, a wẹ ẹ tama rẹn, ọ te eo, ẹre nọ. Ẹhẹn, u vbe gbe, u vbe gbe. Sokpan ne a ta vbe ore, ọghe ẹvbo hia fẹ, ọghe Ẹdo hia fẹ, a wa tama ọmwa, a tama ọnii oro, oro. Andra Mato, oro, gbe. I na rhie aro aro ẹre yọ, oro, gbe. Jase Jazz, oro, gbe. Sayawe, oro, gbe. Adoghe, oro, gbe. Okay, I kha tọ wẹ, oghe. Okay, ẹ wẹ oghe. Oghe. Emwa ne ọ to oghe, iran ta wẹ. Ọ wẹ tama ọnọkpa. Ẹ wẹ, wa ghe oghe ọta, oghe ọta. Ọ na wẹ ne ọ tama ọnọkpa. Cynthia Sara, oro gbe. Etiosa, ọtoro, ọtoro nọ o. Sara, erhọ, ẹ o, erhọ, oro. Cynthia Osaro. Euro, euro. Euro, igho ni khin. Euro. Oh, no, euro. Mr. Ngawuyo. Orohu, ẹ o, ẹ o. Ẹ o. Osaro, eru, okay, erọ, ẹhẹn, erọ, erọ, eru. Okay. Nabulele, oro, ẹhẹn, oro nọ o. Enọma Gift. Iye, happy new month. Enọma bi, what's the matter na? Wẹ ye si. Ah, na rere ye ye. Wẹ sẹ na yere o, wẹ tian o yere. Crystal clear. Oro. Wẹ ori o, oriri o, oro. Kini jẹ bẹ sugi? Awe o. Awe, awe o. Awe o, ma i yọ ni rre o. Ma i yọ ni rre, ẹvbo ne egbe wa họn, oro nọ o. Emwi eso rrọọ vbe otọ Ẹdo, oro nọ, a i ta ladian. Emwi eso na wa wẹ ẹbọ, a i ta mu wan na wa. Awa nọ. Evba ni ma ta sẹ na, I ma gie bun gberra ni, rhunmwuda gold tu gberra. Kpọnmwẹ uwa ya fẹ nọ rre, ọ wa wọọ. Iye, emwa ne a ma he miẹn ẹdẹ ne ọ ma ne wẹ rre ne ovbi ẹre na, wa bo khian o. Emu te iran erha obọ, ọ bo khian o. Iye, irẹn vbe ban ighẹ Enọma Gift, ọ bo khian o. Urere a rre o, ma kọ. Etiosa, kuyọ o, a rre ẹghẹ hia ma kuyọ, ma buyọ buyọ. Annabel, a rre ẹghẹ hia o, kuyọ. Ẹhẹn. Sẹ ya wẹ ọ bo khian o, ma wa, ẹmwẹ wa di ma, kẹdẹ a dee. Ah. So, TV wa bun wan, mu te iran erha obọ, TV, ọna, avbe nọ ban. Okay, somebody TV. Osagie, Osagie TV. Ẹhẹn, Etiosa, Etiosa TV, ọna eva. Ẹhẹn. Then, Osagie ban. Osagie. Ẹhẹn. Pride. Oh, Osagie. Group TV. TV eha ban mwẹ o. TV eha ban mwẹ. Ẹhẹn, Ẹdo, ma wu na, Ẹdo TV vbe nọ. Ẹhẹn, ọla wa ya wẹ ẹre khian o. Wẹ ne ẹvbo do gha ghẹ ẹre, ne iran miẹn ke na ghẹ, ọghe Ẹdo vbe mwẹ ọyẹn. Iran wẹ do ma ghẹ ẹre, iran gbẹnnẹ ima yọ. Wa do gha ghẹ ẹre, iran vbe kha wẹ, ọghe ima ọ gele vbe ma. Iran wẹ ọghe ima vbe ma. Ọ gia vbe kọ ima ba ne ọ ma. Wẹ ne ẹvbo hia do gha ghẹ ẹre. Ima yọ ni kha wẹ, ọmwa ma rhie emwa na rẹ na, esa rẹ ẹbẹ nọ. Ẹo, ọmwa ne ọ ma vbe rre, u khama rẹn eka ne a miẹn, ọmwa ni vbe ya ghẹ ẹre. Ọha. Ẹhẹn, ma hia rẹn ke ne a na miẹn, ke a na miẹn. Ẹhẹn, Ke a na miẹn na khian o, mu ye foto, mu ye foto ghọe, ghọe. Ẹhẹn, wa vbe la sẹ emwa na rẹ na. Ẹhẹn, gẹdẹ, mu ye foto. U rhie ne ọmwa ke ọmwa. Ọnii ya ghẹ, a levba ẹre, a ghẹ, a khian, a gu moto khian, a ghẹ, a vbe ghẹ vbe ugbo, a vbe ghẹ vbe ẹki, a vbe ghẹ vbe a khian lovbiẹ. Ẹdẹgbegbe, a la wa ghẹ, wa ghẹ. Ebo wẹ ẹvbo ọghe Ẹdo na, ẹvbo i ghẹ. Wa gie ẹvbo wa ghẹ. Lahọ, lahọ. Iran vbe miẹn eke na gbẹn miẹn ne ima ba ne ọ maa. Ne ọ maa ma gha ke ima ba o. Isẹ, wa ya wẹ isẹ, isẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn, ne ọ ma sa kẹlẹ uyi o, isẹ. Ẹna Friday, ọ vbe khian ẹdẹ Wednesday. Ẹhẹn, ẹdẹ Wednesday, ibude, ọ vbe rrọọ o, ẹtin Osanobua. Erriọ wa nọ o, crystal clear. Iye, ọ wẹ ẹghẹ na, ọ wẹ ọ mwẹ ọyẹn egbe, wẹ sẹ o, crystal clear. U ma na rre dẹ na, akpa otu wa rre wa, wa mwẹ ọyẹn ghẹ hia, ghẹ hia. Oh, today's class is so amazing. Ye ka tọka, akpọn Osanobua, akpọn Osanobua. Wa ni ka rre yi, but a miẹn ghe erriọ vbe ye, erriọ ka wa ye. A ma miẹn ne ma rre ne ọ ma rhiẹnrhiẹn, ọ rhiẹnrhiẹn, ọ ghẹ do gha rhiẹnrhiẹn yọ, rhiẹnrhiẹn yọ. Isẹ. Yes. Yes. Isẹ o. Ọlọ wa gia miẹn ghe de ẹvbo i wa ghẹ o. Ẹvbo na miẹn lughan ne egbe ne ọ rrọọ. Vbene imẹ na tama uwa nẹ. Ẹhẹn, wa ye ro, emwa ne ẹmwẹ winna. Emwa ne ẹmwẹ winna. Wa khama iran ne iran do deba. Emwa ne ẹmwẹ winna, ẹ winna. De ne ọ wẹ vulcanizer rọ, ne ọ wẹ welding rọ, ne ọ wẹ diesel engine rọ. Ẹhẹn, ne iran vbe sọsi ima vbe oselu, sọsi ima vbe oselu. Ọmọ, sọsi ima vbe ẹguae Akin vbe oselu. Wẹ ọmọ Benson Street, number 4 of Uwegbe. Number 4 of Uwegbe, ọmọ Benson Street. Ohẹn rre evba. Iran de ma ma iran emwi, a ma iran emwi na, ma vbe zẹ igho ya ma iran emwi, ma vbe zẹ igho ya dẹlẹ emwi na viọ ne iran, emwa ne ma ma emwi. Ọna, igbava ma re wẹ, wa do kha wa ma họn o. Ẹhẹn, wa lahọ, wa gia ye vberriọ, wa gia ye vberriọ. Emwa ne ma ma emwi, a i sẹtin ka, a i sẹtin ka. Ma kene a na miẹn foto ẹre mu uwa ghe. Emwa ne bun ka miẹn foto ẹre, ka mu ne uwa ghe. Foto ẹre, erriọ wa nọ. Ẹdẹ vbe ya dẹgbe mu ladian, emwa ne ma he ma emwi, vbene ọ ye bun sẹ, ne ọ ye gbi, ọ sẹ ne yan gie nẹ, emwi ne ima ma iran ru ẹre vbe iwinna, ma na vbe dẹlẹ emwi ne iran, ne iran ya ru emwi ne iran ru ẹre, ne iran ya do ẹki ne egbe iran. Ma ọghọ hẹ ma viọ ẹre nian o, ọghọ hẹ. Erriọ wa nọ, iwinna Osanobua nọ. Wa gie ẹvbo hia deba ma o, ne ọ ghẹ do vbe a tọntọn rre. Ẹhẹn, a wẹ ne ivbi Ẹdo rherhe a ruẹ o, ne ivbi ẹvbo vbe rre vbe do fian odaro, ivbi ẹvbo vbe rre vbe do fian odaro. Osanobua ne ọ deba ma, Osanobua ne ọ fiangbe ma, Osanobua ne ọ rhie iyobọ ne ima ne ọ tẹn do mu, ne ọ do vbe do ọvuọn yọ, ne ọ do vbe a wọn yẹn, vbe eni Jesu Kristi. Uzọla vbe gba o, ẹgi ma khian na gbe, ẹgi ma khian na mu. Ma vbe ye ugie ọghọghọ vbe a de vbe ẹdẹ Wednesday, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ọba ẹwa ẹdọn rẹ do, ọ tọ ikpẹvbẹ kete, erha gha ma, ọ gha gha ma, ọ ye ọkpẹ rhunmwuda ogie. Ọba i lobọ ẹre fo, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ, isẹ, isẹ. Wa ya fẹko, wa rrie esọsi ya khuẹ o, ẹhẹn, ovbi iran hia do, ovbi etinmwẹ hia do, ivbi ẹvbo hia do, wa ku yọ, wa ku yọ, wa ku yọ. Erriọ wa nọ o. Emwi tian, uwẹ na werriegbe gbọn, de ne uwẹ na werriegbe gbọn vbọ? Uwẹ na werriegbe gbọn, ne ke na muẹn ladian. Ẹhẹn, vbene I ta ban, ya wa nọ, u ye cell phone na ya mu ifoto. Ẹhẹn, u ya mu ifoto. Te ne u mu ladian, u ye cell phone na ya mu ifoto. U ya mu ladian vbe obọ nọkpa. Wa, ẹhẹn, u ya mu ladian vbe obọ nọkpa. Ẹhẹn, ọna. Ẹhẹn, u ye cell phone mu ifoto. U ya mu ladian vbe obọ nọkpa. Ẹhẹn, iran nọ. Ẹhẹn, koyọ, wa khin owiẹ o, o, ọba. Wa koyọ, wa wẹ iran ya do. Wa rrie esọsi ya khuẹ o, a ya gu Osanobua. Iran ya bun wẹ dan yọ Osanobua. Ivbi Ẹdo wa ma o. Eni wan ni rre owa, wa wẹ ẹse o, vbene uwa ya rre, wa wẹ ẹse o, wa bun ẹre na, a gba fiangbe uwa o. Ẹghẹ ne uwa vbe lo na do ya ghe na ru na, a gba fiangbe ne uwa. Ọ ghẹ do gha bun yọ, bun yọ o, ọ gha mwẹ ọyẹn o, ọ gha tọn mu o, ke owa kevbe odẹ o. Ẹhẹn. Ọ wẹ iran ya do, wa wẹ baba do o, ọ khin owiẹ o, ọ khin owiẹ o. Enọgie ru koyọ o, enọgie ru iran do o. Bye bye bye. Bye bye.